Bismillahirrahmanirrahim. Dari tadi belum doa. Ya Allah, doa aja pakai lupa. Hidup pengen bahagia, doa lupa. Apakah teman-teman lihat sesuatu di dalam sana? Ada apa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi sobat semua. Dan ini saya buat unboxing Nexa Mano part 2. Yang kemarin saya unboxing satu bal, dan sekarang saya mau unboxing lagi, dan saya sudah siapkan tempatnya dan guntingnya. Oke, nggak perlu nunggu berlama-lama, langsung aja kita buka. Ini saya usahain biar nggak sobek, karena di sini saya nggak punya toples. Nanti plastiknya bisa saya manfaatin buat tempat kerupuknya. Kerupuk bunga matahari. Tapi yang di pertama itu saya dapat hadiahnya 3 bungkus. Jadi yang pertama dapat 2.000, yang kedua 5.000, dan yang ketiga 2.000. Jadi totalnya 9.000. Oke, langsung aja, nggak perlu berlama-lama. Ini bungkus yang pertama, apakah ada isinya atau kajong? Di sini kita seru-seruan aja, mengenang masa kecil kalau jajan-jajan snack sedikit untuk mengharapkan yang ada hadiahnya, kan? Oke, bagi teman-teman, sebelum ini saya buka, yang belum subscribe di subscribe dulu dan acungkan jempolnya ke atas bila suka, dan jempolnya di kebawahin aja kalau tidak suka. Oke, langsung aja kita lihat. Oke, ini yang pertama Zong ya. Langsung yang kedua Nexa Mano kerupuk bunga matahari. Banyak hadiahnya, langsung dibuka. Coba teman-teman lihat, apakah ada sesuatu yang mencurigakan di dalam sana? Waduh, kosong. Yang kedua juga Zong. Yang kemarin itu saya dapat yang bungkus berapa, ketiga atau keempat ya. Apakah di sini dapat lebih banyak atau lebih sedikit dari yang di video yang kemarin? Wah loh, Zong. Masih Zong ya. Di bungkus yang ketiga ternyata masih Zong. Bungkus yang keempat langsung dieksekusi, nggak perlu pakai basa-basi, diintip dikit. Apakah ada sesuatu yang mencurigakan? Wah, masih Zong lagi. Mungkin di sini saya kurang beruntung di bungkus di bal yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dari tadi belum doa. Ya Allah, doa aja pakai lupa. Hidup pengen bahagia, doa lupa. Apakah teman-teman lihat sesuatu di dalam sana? Ada apa itu? Oke, kita buka satu-satu. Kita buka dikit-dikit. Tuang. Itu tuh kelihatan tuh. Itu tuh. Nah, ini dia. Goceng. Nah, 5.000 kalau yang nggak tahu goceng. Dapat satu, kita kumpulin dulu. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Nah. Oke, 100% cinta Indonesia. Ini kayaknya agak berat, oh ya, kagak dikocrak-kocrak saya. Tapi nggak apa-apa, langsung aja dibuka. Apakah ada sesuatunya di sini? Wah, Zong lagi.
Ini yang keenam masih jong. Tadi saya dapat itu dibungkus yang kelima. Yang pertama sampai yang keempat jong, yang kelima dapat, yang keenam jong, dan ini yang ketujuh. Langsung dibuka. Dress. Diintip dikit. Tuh, apa tuh? Tuh, itu. Iya itu, tuh. Tuh. Dapat satu lagi teman-teman. Oke. 2.000 lumayan lah ya. Yang kelima ke-6 kosong, yang ketujuh dapat, dan ini yang ke-8. Apakah ada isinya? Diintip dikit-dikit. Apakah ada? Wah, yang ini kayaknya jong. Wah, iya jong. Oke, ini yang ke-9. Wah, ini terguling nih. Yang ke-9 langsung aja dibuka. Nggak pakai diintip, langsung tuang. Tuh. Itu apa tuh? Itu tuh. Dapat satu lagi tuh. Oke. Ini tadinya mau ngambil ini. Nggak taunya ada sesuatu di pojok belah sono. Dan ini yang terakhir. Apakah yang ini ada isinya? Oke, yang ini pelan-pelan. Kita intip. Dikit-dikit. Iya. Perlahan-lahan. Iya. Ternyata jong. Oke teman-teman, ternyata di bal yang ini cuma dapat 2. Oh, bukan dapat 2, dapat 3. Tuh. Ini yang pertama, yang kedua, dan ketiga. Jadi sama-sama kemarin dapat 3 dan totalnya sama 9.000. Kita buka apakah ini uangnya asli. Hati, ntar kepotong duitnya, sayang, lumayan nih. Nah, ntar kita beliin jajanan apa kayak gitu ya. Nah, buat jajan lagi kan, lumayan. Tuh, oh asli duitnya. Dan ini, waduh, minyak mulu dah. Tuh, 2.000 lagi, lumayan kan. Buat seru-seruan tuh. Dan yang ini, waduh, ada minyak mulu lagi tuh. Kita buka, bismillahirrahmanirrahim. Kali berubah jadi 100.000. Oh, ternyata tidak. Oke, ini saya dapat 9.000. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Oke, cukup sampai di sini video kali ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, aktifkan tombol notifikasinya, dan tunggu video selanjutnya. Oke.